مساء الخير. شكرا لقناة المرأة الإيجابية على هذه فرصة اللقاء في هذا المساء. موضوع هذا النهار هو موضوع مهم لأي شخص كيحس به وهو أو يقدر يحس به في حياته اليومية، وهو الخوف. الخوف إحساس طبيعي فطري كيرافق الإنسان في الحياة ديالو وكيخليه يحتاط من الخطر. يعني ناخذ مثال بسيط، شخص مثلا غادي يبغي يقطع الشانطي، غادي يخاف من الحوادث، دونك غادي يوقف، غادي يشوف على اليمين على الشمال، يشوف الضوء واش خضر واش احمر، ومن بعد غادي ينتبه ويقطع الشانطي. يعني الخوف كيخليه يحمي نفسه من الخطر. مثال بسيط عاود، السيده هاد العشيه تدخل دارها غتبغي مثلا توجد العشاء لوليداتها، دونك كتمشي للكوزينه، تبغي تشعل الوقيده، تشعل البوطه باش طيب العشاء لوليداتها، غتخاف انها تحرك يديها، دونك غتشعل الوقيده بالحذر، غترد بالها العشاء الوليدات ديالها باش دوز الامسيه ديالهم مزيانه. دونك ها هي حضات راسها وحضات عشاتها باش يمكن لها تعطي واحد الوجبه لوليداتها في الليل ودوز واحد السهره مريحه عائليه. دونك هذا جوج امثله بساط كيبينوا انه الخوف هو احساس فطري كيخلي الانسان يحتاط من الخطر، وكيوجد نفسه بانه السلوك ديالو اليومي في حياته كيكون سلوك وقائي كيخليه يعيش مريح وناجح في حياته. كيرجع الاحساس بالخوف مرضي او عائق ملي كيكون تجاوز واحد القدر، معنيتها انه الخوف ما بقاش غادي يخاف انه يحرق راسو فقط، غادي يرد بالو، غادي يبقى خايف وما يشعلش كاع داك الوقيده. غادي يمكن مثلا نقول نعيط لشي حد يشعل لي داك البوطه ديال الغاز مثلا باش نوجد العشاء ديالي، ما كاين بس. دونك هذا سكون ابل سا اون كوندويت ديفيتمون، هذا سلوك يعني متفادي، كيتفادى واحد الموقف غيعيط واحد اخر يديرو بلاصتو، مع العلم انه واخا هي تفادات هذا الموقف هذا غادي تحضي هذاك العشاء ديالها، بدل تمشي تقضي شغل اخرين تكلف براسها بولادها، غتبقى جالسه قدام داك الطنجره وتضيع مثلا الوقت ديالها. دونك هذا خوف سلبي بحيث انها ما كاينش واحد التلقائيه في الحياه. نفس المثال، يعني هذاك اللي غادي يقطع الشانطي ديال الشارع غادي يبقى واقف في الضوء الاحمر او في الضوء الخضر وغيتبلوكا واحد الساعه، ما يقدرش يقطع باسكو خايف، الخوف بلوكاه. دونك هذه حالات كتبين انه الاحساس بالخوف هو احساس فطري يرافق الانسان في الحياه ديالو اليوميه باش يحميه ويوريه السلوك اللي يمكن له يتبع باش يعيش حياه يعني مزيانه، وحياه يعني خاليه من التاثيرات او الضغوطات، يعني خاصو يكون عايش تلقائيا. هذا السلوك. مسألة أخرى اللي خصنا يمكن لي سمحتوا نشرح لكم، هو أنه الخوف فيه طرق التعبير. الإنسان ملي كيكون عنده إحساس بالخوف أو ملي كيجي داك الخوف كيقدر يحس به كإحساس نفسي، وكاين عاود الإحساس عضوي. شنو معنيتها؟ معنيتها أنه الذات ديالنا ملي كيكون عنينا الضغط والقلق وحالة إرهاق وخوف، الذات ديالنا حتى هي كتعبر، والاعضاء اللي كيحصل انها كتعبر، والعضو الاول اللي هو معبر هو القلب. يعني كيجي نقولوا المرتبه الاولى لانه هذاك الدقات ديال القلب كتكون مجهده في حاله الخوف، يعني كان دونكواس كتخلي الشخص كيخاف منها، كيرجع خوف من الخوف، هو خايف من الخوف، وفي نفس الوقت كتبدا دقات القلب عنده تولي خايف يكون عنده الله يستر شي مرض. غالبا كيمشيو يشوفوا الشخص كيشوف الطبيب مثلا المختص في القلب، كيجي المختص كيعمل الفحص ديالو وكيتبين انه العضو ديالو كقلب عضو سليم، يعني هذيك الدقات ناتجه على ضغط نفسي. الوغ من القلب من بعد كاين الجهاز التنفسي، يعني لا ريسبيراسيون.
ملي كنكونوا خايفين او لا كيكون علينا بعض الضغط كترجع التنفس بعض المرات كيرجع كيتحبس، بحيث انه المغاربه عندنا واحد النقطه كنعبروا بها تيقول لك ان ضغطي نفسي وكنطج. هذا عاود نفس الشكل، يعني طريقه ديال التعبير عضوي لحاله نفسيه. كيجي عاود المعده ملي كتكون حاله فزع او خوف، كاين الناس اللي كتمشي لهم الشهيه الماكله او كيردوا كيراجعوا كيتقياو. صارن كذلك ملي كيكون عندنا شي ضغط كتقدر تجينا شي حريقه هكا في المصارن او لا اسهال. هذا عاود تعبير عضوي لحاله نفسيه. وكاين العضو كذلك اللي هو المثانه، لافيسي، البوله، كيبقى الانسان ماشي جاي كيعمل بيبي. دونك هذا تعبير عضوي على حاله نفسيه اللي هي ناتجه على حاله خوف او قلق. غادي يمكن لي نلخص لكم هذا الشيء كله بواحد مثال بسيط. غادي ناخذ مثلا تلميذ او خالد غادي يخاف يسقط في الامتحانات ديالو ويضيع المستقبل ديالو، غادي ينتبه، غادي يمشي يوجد امتحاناته ويقرا ويطالع باش ينجح. دونك فوالا، دونك هذا خوف ايجابي، غادي نخاف نسقط في الامتحانات دونك غادي نمشي للدنيا ونوجد. اوكي، غادي يقرب الامتحان مثلا او نهار الامتحان، كان في صباح الامتحان هذاك درجه ديال الخوف كتكبر شي شويه، بحيث انه غادي يصبح مثلا ماشي كلشي، بعض الناس غادي يصبح يمشي يدير بيبي بزاف مرات، او لا كاين اللي كيصبح كيرد مثلا كيدخل وقت الفصل القسم ديال الامتحان كتجي دقه ديال القلب وهو فوق الورقه ديال الامتحان. هذه عاود اعراض بحال ما قلنا عضويه لضغط نفسي. الحد لهنا كيبقى غير كيدوز الامتحان الحمد لله كلشي كيولي يدخل دون لوردر وكلشي كيتقاد. ملي كان الخوف زايد على القياس، يعني ملي كيرجع الخوف مرضي، يعني حاله سلبيه، كيرجع هذاك مثلا داك التلميذ او داك الطالب كيبقى خوفان لدرجه انه كيصبح كيرد وكيصبح متألم بحال ما يمشيش للامتحان. هذا خوف سلبي اللي لازم الانسان اللي كيكون في هذا الموقف هذا ياخذ الوقت انه يشوف طبيب مختص. غالبا الناس كتتجه للطب عام او الاطباء مختصين بحال ما قلنا قبيله، يا في المعده او في القلب او في الجهاز التنفسي. الاصدقاء المختصين في الامراض العضويه كيعملوا الفحص ديالهم، كيعملوا التحاليل ديالهم، وملي كتبين انه الشخص عضويا سليم يا هو ما براسهم، يعني هاد الاطباء كيعملوا واحد الوصفه اللي كتساعد الانسان انه يتجاوز هذه المرحله هذا، او كيقترحوا عليه يشوف مختصين في الامراض النفسيه والعصبيه. مسألة أخرى، مادام أنني طبيبة مختصة في النفسية والعصبية، تنظن أن هذه فرصة أنني نشرح لكم بعض المواقف. دونك الخوف بحال ما عاودنا نأكد أنه خوف بواحد الدرجة تيكون إيجابي. ملي تيكثر وملي كيرجع سلبي كنشوفو الطبيب. كطبيبة مختصة الخوف كنشوفو بعدة حالات في الأمراض النفسية، مثلا في حالة الاكتئاب، في حالات الوسواس القهري، الإنسان كيبقى خايف مثلا ما يكونش صد البوطة ديال الغاز كيبقى ماشي جاي، هذا وسواس قهري. يعني الخوف هو أساس السلوك ديالو. كنشوفوا بعدة أمراض نفسية وعصبية، واللي خصنا نعرفوا أنه كل هذه الحالات عندها علاج. كاين علاج سلوكي، كاين علاج نفسي، وكاين العلاج بالأدوية اللي هي حاليا الحمد لله ممتازة وأغلبها من غير مؤثرات سلبية. Voilà. Alors, on a une question. Alors, c'est une femme. Je suis une super angoissée de la vie depuis pas mal de temps. En fait, depuis mon enfance. Maintenant, j'ai 23 ans.
et j'aimerais savoir, on m'a conseillé la thérapie cognitivo-comportementale, TCC. Est-ce que c'est vraiment efficace? Alors, madame, ce que vous avez, c'est ce qu'on appelle de l'anxiété. يعني انت تحت واحد الضغط نفسي مستمر يعني مزمن دائما معك اللي كيخلي انه مع الوقت الذات ديالك غادي تعيا يعني التونسيون اللي تكون في الذات اللي كتخلي الانسان ديما فاتيغي والافكار ديالك غالبا غتكون عندك افكار سلبيه بحيث كتشوف غير بحال ما كنقولوا النص الخاوي ديال الكاس يعني ما وكان عندك تخوف من المستقبل. La thérapie cognitivo-comportementale est une thérapie brève parmi les thérapies qu'on a aujourd'hui اللي كيعطيو نتيجة جد مهمة وجد إيجابية بحيث أنه ابتداء من السلوك اللي أنت كتعيش فيه حاليا غادي تتلاقى مع الطبيب اللي هو مختص في السلوك في لا thérapie cognitivo-comportementale كي العلاج السلوكي وغادي يحلل السلوك ديالك مدام ويشوف معاك الشخص ديالك ومن بعد غادي ابتداء من هذاك السلوك اللي عندك يعلمك على بعض الطرق سي دي زوتي اللي غادا تعلمي انت براسك ترجعي ايجابيه يعني غادا تبقى تقف في واحد الموقف تقول مثلا فلانه مالك هذا النهار شنو مقلقك وغادي خصك انت غادي تتعلمي انت براسك ديك واحد الترويض نفسي والذهني للحاله ديالك مدام. Voilà. Alors une autre question. Oui. السلام عليكم. البنت ديالي عندها تقريبا 6 سنوات ومازال كتخاف بزاف ما كتنعسش بوحدها في بيتها خاصها ضروري تاخذ بلاصتي باش تنعس حدا امها. الله يجازيك دكتور اعطيني الحل. الو عليك السلام ورحمه الله. الخوف حتى لواحد السن هو نوعا ما طبيعي يعني 6 سنوات مازال البنت صغيره. دابا السلوك اللي عندكم معها انكم انت كتعطيها بلاصتك حدا ماماها باش تنعس هذا يمكن خصكم تعيدوا فيه النظر. من الاحسن ان هي تبقى هي في بلاصتها واحد فيكم ينسى يا ماماها يبقى معها واحد شويه واحد القسط في الاول الليل يقرا لها شي قصه او يهضر معها ويمكن لكم تخليو لها واحد الضوء شويه الضوء تشاعل يعني هذه البنت محتاجه انكم تعطعموا لها الاحساس بالاطمئنان باش هي تبقى تنعس بوحدها مي 6 سنوات عادي انها تخاف الضوء عليكم نتوما استاذ وكأب وكمامون باش تعاونوها. Alors une autre question. J'ai fait une crise de panique en voiture. Au début, c'était des symptômes, des difficultés à marcher. Je n'arrivais plus à passer les vitesses, des difficultés d'écriture. J'ai vu un neurologue, les examens tous normaux. Est-ce que c'est une crise d'anxiété? Non, c'est une crise d'attaque. C'est une attaque de panique, monsieur. L'attaque de panique هو إحساس الإنسان كيكون عنده أعراض نفسية وعضوية. إحنا قبل تكلمنا عليهم بحيث أنه كاين الخوف وكان une participation du corps يعني حتى الذات كتولي كتعبر على الخوف اللي فيها. Il y a rachat, il y a effectivement un blocage. Le neurologue, bon, c'est bien d'avoir consulté le neurologue, mais je pense qu'un psychothérapeute et un psychiatre vous rendraient plus service, monsieur. D'accord, une autre question. Je vous sollicite aujourd'hui parce que depuis 1 an, je ne vais pas bien. J'ai souvent une pointe au ventre, une boule au ventre, sans aucune raison, qui m'amène à pleurer n'importe quand. Ouais. Ça on le voit souvent كيقول لك عندي العقده في الصدر ديالي هذا من الاحاسيس اللي الانسان كتقدر كتألمي دون لا سوفرانس ديال هذاك الاحساس بالعقده في الصدر كتثقل عليه ومع الوقت كتقهرو يعني هذا الشيء يقدر من بعد يعطي حاله احباط يعني يبو ديبريمي باسكو غادي يخلي الطاقه ديالو كلها غادي تستنزف له خصو يشوف طبيب نفساني وياخذ فرصه انه يعبر على شنو كاين في حياته الأعراض اللي عنده خاصها une consultation فحص خاص. Une autre question, salam docteur, أنا كنت كنعاني من la dépression وخديت médicaments pendant 5 ans plus les séances de thérapie وليت مزيان دابا وقع لي مشكل وخرجت من الخدمه دابا كنحس راسي ولا فيا عاود الوسواس ما كنعش دوتو ما عرفتش شنو الحل ولا اش كتعني هاد الحاله اللي كندوز منها ميرسي. Alors monsieur c'est une dame. Pardon. Alors, madame, ce qu'il faut savoir, vous avez eu un épisode dépressif pendant 5 ans, vous vous êtes soignée, vous en êtes bien sortie, c'est excellent.
Alors, il faut savoir qu'aujourd'hui, vous êtes en train peut-être de faire une rechute qui est quand même causée par des circonstances professionnelles. L'idéal serait que vous reconsultez votre médecin. Et ça, لقيتي أي شخص وعاش هذا الموقف اللي انت عايشة فيه يجي نفس الإحساس ونفس الإحباط. ماشي عيب أنك تعاود تشوف الطبيب ديالك، خاصة أنه الحمد لله في الأزمة الأولى كان علاج وكانت نتيجة. Une autre question. السلام عليكم، انا عندي صاحبي صغر مني بعام، منين نجح في البكالوريا ديالو قرر انه يبقى جالس في الدار وما كيخرج، ما بقى باغي يقرا ما والو. هو ما عندوش شي ادمان، حتى انه ولا كيتصرف بطريقه هادئه بزاف. الوالده ديالو عيات ما طلب فيا نشوف معاه، وانا والو ما قدرت ندير والو. الله يجازيك بالخير الا ما عطينيش اقتراح، وشكرا. Alors, عليك سلام ورحمة الله. اللي كاين هو تبارك الله عليك، بعدا راك كتحاول تعاون صاحبك وماماه، برافو فريمون برافو. انسان عاد خدا الباك، معناتها انه عنده تقريبا ما بين 17 او 19 سنه. هذه مرحله شويه صعيبه في الحياه، يقدروا بعض اعراض ديال الامراض العقليه كتبان. يعني من المستحب انه الوالده ديال هذا السيد تشوف يعني معاه بالتي هي احسن وبطريقتها، او تمشي انت معاهم وصاحبك يشوف اخصائي باش على الاقل يقول لنا واش هذا السلوك اللي عنده حاليا هو سلوك يعني نوعا ما ارادي، يعني هو اللي باغي وعنده شي فلسفه في راسه، او عنده شي تفكير خاص في راسه، او هو سلوك يدخلوا حاليا راه داخل بشي مرض الله يحفظ يقدر يكون مرض عقلي. هذه الوقفه هذه ضروري خصها من فحص واستشاره طبيه مختصه. D'accord. Une autre question. دكتور، انا بنتي ما كتركزش في القرايه، اش تنصحيني ندير؟ هي عندها 15 ans. Merci beaucoup. Alors 15 ans, c'est oui, 15 ans, c'est l'âge où effectivement ça bouillonne, madame. Hein, donc, d'ailleurs, j'avais une jeune patiente qui me dit, docteur Hazel, أنا عندي تسونامي في راسي. Donc, vous imaginez, اللي في هذا السن هذا صعيب عليهم انه يركزوا، ولكن ماشي يعني سي با ان بريتكست. لا، خصها تهتم بقرايتها. دابا اللي خصك تعملوا انه تفتح لها الحوار. شوف مدام بنتك شنو اللي شاغلها مثلا، شنو النوع ديال الدروس اللي يقدروا يعجبوها. اعطيها مجال تعبر مثلا عن طريق التمثيل في مسرح، او على طريق رياضه او رقص او غناء. حلي لها البيبان اللي تقدر تعبر فيهم باش تقدر تسترجع شويه ثقه في راسها، وعاود تقدر تعطي لراسها هي فرصه انها تشوف النتيجه ديالها في قرايتها. D'accord. Alors une autre question. Je suis très stressé de nature depuis des années. Brûlure d'estomac, douleur intestinale, due au stress, zona, crise de nerfs. Oui. Mais ça n'atteignait pas les proportions d'aujourd'hui. Depuis 5 mois et demi, j'ai un chéri. Enfin, c'est le premier. Je pensais que mes ennuis se termineraient avec lui, mais en fait, ça n'a fait qu'empirer. Est-ce que une solution, s'il vous plaît? Alors, vous êtes quelqu'un, vous décrivez comme quelqu'un d'anxieux et qui somatise, parce que ce que vous dites, c'est ce qu'on appelle du psychosomatique, c'est-à-dire tout ce qui est symptômes organiques s'exprimant, disons, au niveau du corps, qui s'exprime au niveau du corps. Aujourd'hui, vous avez un amoureux, c'est magnifique. L'amour, ça console, ça donne confiance, ça épanouit. Ça devrait théoriquement, vous devriez être mieux en quelque sorte. Mais bon, théoriquement, mais bon, maintenant, c'est peut-être il faut profiter de l'occasion tant que vous êtes amoureuse et essayer quand même d'aller voir un thérapeute pour essayer un petit peu de moins vous focaliser sur votre corps, parce que là, vous focalisez, madame, sur votre corps. Vous convertissez un petit peu tout ce qui ne va pas, tout ce qui n'est pas digéré, il ressort dans votre organisme. Alors une autre question. J'ai 45 ans, c'est une dame. J'ai 45 ans, mariée depuis 18 ans. J'ai 2 enfants, 16 ans et 11 ans. J'ai un mari, je pense qu'il est un pervers narcissique. Genre après moi le déluge. Et à chaque fois me rend fautif. Et à chaque fois je laisse passer. Mais maintenant j'en peux plus. Et on ne se parle pas depuis juin dernier. Quoi faire? Merci. Alors, juin dernier. Il y a depuis quelque temps le diagnostic
narcissique, pervers narcissique, on a l'impression que c'est la grande mode maintenant. Toutes les dames, ou même chaque fois que ça ne va pas dans un couple, homme ou femme, on traite le compagnon de narcissique, pervers narcissique. Bon, ceci, ça peut être vrai, madame, hein, c'est juste pour vous dire, faites attention à tout ce qui est cliché, tout ce qui est étiquette. Vous avez 2 enfants de 16 et 18 ans, donc vous avez, si on déduit que vous êtes ensemble au moins depuis 20 ans, c'est que vous avez quand même pu, disons, composer l'un avec l'autre. Si aujourd'hui cette difficulté apparaît et elle est flagrante, c'est que où vous avez, entre guillemets, laissé passer beaucoup de choses. Et, on ne peut pas non plus régler ça à travers l'émission de femmes positives, donc on peut s'en occuper, il va falloir que vous vous en occupez, mais essayez quand même de préserver votre foyer, madame, c'est-à-dire on ne jette pas le bébé avec l'eau du bain, faites attention. Alors une autre question, voilà 3 mois que je suis sujet à des douleurs semblables à des crampes et que j'ai les jambes tendues au point d'en avoir mal. Ouais. Je suis allé chez le médecin, tout est normal. Est-ce que ça peut être de l'anxiété? Ah, c'est clair, c'est-à-dire que si votre médecin vous a examiné et qu'il a bilanté et que le bilan est normal, que votre corps sur le plan organique est normal, c'est que vous êtes en train de somatiser, c'est-à-dire qu'il doit y avoir des difficultés dans votre vie aujourd'hui qui font que effectivement c'est votre corps qui parle à votre place. Hein. Il va falloir peut-être que vous voyez quelqu'un. Ou que vous en parlez, tout simplement. Hein. Alors, une autre question. Je souffre d'angoisse depuis plusieurs mois et mon corps parle car j'ai mal partout dans mon corps. Ouais. Je ne supporte pas le Prozac que le médecin m'a prescrit. Est-ce que vous avez une autre solution? Il faut savoir aujourd'hui, madame, qu'on a beaucoup de médicaments. Le Prozac, c'est une molécule qui continue à donner de bons résultats. Maintenant, chacun sa molécule. Hein. Vous savez, une petite métaphore un peu pour rigoler. Donc, c'est comme quand vous rentrez dans un magasin de robes, vous allez devoir effectivement trouver la couleur qu'il vous faut, la taille qu'il vous faut. Et à ce moment-là, vous allez voir que ça vous ira. C'est-à-dire que c'est sûr qu'il doit y avoir une molécule qui vous rendra service, madame. Alors une autre question, c'est une dame. سلام محتاجة نهضر معك إلا ما كان ممكن عفاك حاسة براسي مخنوقة وما بغيتش نبين لحتى شخص لقيت راجلي كيخونني وأنا حاملة ما عرفتش علاش واخا تزوجتو عن حب. Ah là là, comment dire, Allah inal shaitan. D'abord, nul n'est à l'abri de ces histoires-là. Maintenant, est-ce que c'est sûr ou c'est pas sûr? C'est vrai que c'est pas évident quand on tombe sur disons une découverte pareille. الله يحسن عوانك يعني هذا الشيء اللي اكتشفتي واش دابور ما تخليش ياثر عليك نفسيا خاصه وانك حامل. حاولي ما امكن انك دابور تعرفي تقني اسكو واش بصح نيت كاينه خيانه او لا غير شي حاجه هكا يعني ماشي صحيحه يعني ما تخليهاش تاثر عليك لما كانش يعني حاولي ما امكن انك تعرفي حقيقه الوضع مادام قبل ما تسرعي التحكم وحتى اتخاذ اي قرار. D'accord. Alors une autre question. En fait, alors désolé. Alors elle est là. Alors c'est une dame. Je souffre des troubles de sommeil. Je suis allé chez mon médecin. Tout est normal. Qu'est-ce que ça peut être? Ça peut être que vous savez, le sommeil, le cerveau c'est comme un ordinateur. Tant que vous avez des fichiers ouverts, on ne peut pas l'éteindre. لما كتنعش مزيان معناتها انه الدماغ ديالك مادام كيبقى خدام يعني كاين مواضيع في دماغك او في حياتك اليوميه اللي انت مازالين كيخدموا في الليل يعني خاصك ضروري تاخذي الوقت الكافي باش تعرفي شنو كاين في حياتك اليوميه وتعرفي شنو هما المواضيع اللي كيخليوك مشغوله وتحاولي تلقاي لها حلول او على الاقل تحيديها من بالك يمكن ما تستاهلش داكوغ يعني لما نعستيش معناتها انك مشغوله على لا. Alors une autre question, c'est une dame. Salam alaikum, أنا عندي ولدي 5 سنين و4 شهور حركي بزاف ما تيجلش لا في الدار ولا حتى إلا خرجنا وإلا شاف الناس كاع ما كيسمع ليا عييت معاه باش تنصحيني وشكرا. Alors 5 سنين و4 شهور هذا طفل طبيعي ان الاطفال يتحركوا شريفه دابا علاقتك مع ولدك كيف دايره هذا الوليد اللي كيزيد يعمل الحركه اكثر من القياس اللي كيكونوا الناس غادي يكون انه عرف انه هذه نقطه ضعف عندك
غادي يعرف انك كتحرجي ملي كيكونوا الناس. حاولي ما امكن انك انت وياه بعدا انت تستحملي بعدا الحركات ديالو، وتحاولي ما امكن ان الطاقه ديالو تعمليها له يا في لعب او في رسوم او فهمتي. ما تخليش هاد الطاقه تخلعك. الولد مول 5 سنين طبيعي ما تجيش يشد واحد البلاصه وما يتحركش فيها. اللي غادي يكون اللي خلعنا هو انه الطفل مول 4 سنين ونص او 5 سنين ونص يشد واحد القنت وما يتحركش. داك هو اللي غادي خصنا نخافوا منه. الطفل الحركي نوعا ما واحد الحد راه طبيعي. دابا شوف نتوما معاملتكم معاه كيف راها، الجو العائلي معك انت ومع الوالد ديالو مع خوتو، يعني هادشي كله خصو يعمل له واحد النطاق وتعمل له نطاق، يعني ان كادر اللي هو خصو يعرف انها ها هي بلاصتو. مع الوقت غادي يتهدم. Alors une autre question, s'il vous plaît, une personne qui a pris, c'est une dame, s'il vous plaît, une personne qui a pris des antidépresseurs depuis 10 ans, est-ce que c'est possible qu'elle arrête sans problème? Merci. Alors, bonsoir madame, ce qu'il faut savoir, c'est qu'il y a ce qu'on appelle la dépression chronique, c'est-à-dire c'est comme l'hypertension ou le diabète, quand c'est là, il faut le soigner, hein. C'est-à-dire que كنتقبلوا انه مثلا مول السكر ياخذ دواء السكر ويضرب الشوكه ديال الانسولين في الصباح وفي الليل حياته كلها. كنتقبلوا مول الطونسيون ياخذ دواء ديال الطونسيون، الوغ علما انه الاعراض السلبيه ديالهم كاينين. والاكتئاب ملي كنوصلوا له كنقولوا ستوب ما خصو ياخذ الدواء، الوغ كو كاين حالات اكتئاب يعني مستمره مدمنه، يعني مزمنه العفو، يعني كيكون اكتئاب كرونيك، سي لا ديبرسيون كرونيك. وهذه يلزم الشخص انه يخلي الدواء ديالو باش يحافظ على القدرات الذهنيه ديالو. فوالا اقل دواء ممكن بطبيعه الحال. D'accord. Alors une autre question. J'ai 60 ans, je prends des anxiolytiques. J'ai l'impression que ça me donne des troubles de mémoire. Est-ce que c'est normal? Ah oui. Les anxiolytiques, il faut absolument les éviter parce que de toute façon, la prescription des anxiolytiques, on ne doit pas dépasser en général 1 mois. On peut les mettre en cas de besoin de manière ponctuelle. Par contre, de manière permanente, ben effectivement, il y a un effet saturation, il y a un effet trouble de mémoire. 60 ans, vous êtes encore jeune, mais il va falloir essayer de les arrêter et travailler votre mémoire, parce que la mémoire, ça se travaille. C'est un exercice à faire. D'accord. Alors, une autre question. Voilà déjà 1 an que des moments désagréables de malaise, fatigue, vertige, douleurs musculaires aux jambes et dans le bras gauche, tête lourde, difficultés parfois articulées, sentiment de cœur qui s'empare de moi. J'ai consulté à plusieurs reprises mon médecin généraliste qui a diagnostiqué des crises de spasmophilie. Les traitements de magnésium ne semblent pas faire effet. Seul l'alprazolam semble agir sur moi. Est-ce que vous avez une meilleure solution? Écoutez, je suppose que le médecin qui a prescrit l'alprazolam a meilleure vue que moi aujourd'hui, mais c'est sûr qu'il y a toujours une solution. Mais en plus, ce qui va dans le sens, disons, positif et plutôt réconfortant, c'est que c'est quelque chose qui apparaît rien que depuis 1 année. Donc, c'est sûr que vous avez dû faire une réaction à un événement dans votre vie. Ça devrait rentrer dans l'ordre si vous êtes correctement accompagné. D'accord. Alors, une autre question. S'il vous plaît, une fille de 11 ans qui a des problèmes d'apprentissage et de concentration. Est-ce que, je pense qu'elle cherche des solutions. Est-ce que c'est normal? Est-ce que ça se guérit? Parce qu'il n'y a pas de question. D'accord. Alors, 11 ans, trouble d'apprentissage et d'apprentissage, c'est ça? Normalement, il faut bilanter. Hein, et aujourd'hui, on a des spécialistes qui arrivent à bilanter ces perturbations. Et si le spécialiste, effectivement, vous dit qu'il y a une perturbation à ce niveau-là, il y a tout ce qui est rééducation et thérapie qui peut aider, bien sûr. Maintenant, il faut aussi un peu cesser d'être extrêmement exigeant envers les enfants par rapport à leur scolarité aussi. Hein. D'accord. Alors, 2 autres questions et on finit. Alors, la première, c'est une dame. Elle a dit presque 2 ans où elle est sous traitement anxiolytique, Zepam, 1/2 le soir et Fluoxète 2 gel à cause des crises d'angoisse.
est-ce que c'est pas dangereux? Non, fluoxétine, fluoxète de gélule par jour, pas du tout, c'est pas dangereux, c'est une prescription qu'on fait. Maintenant, le Zepam, un jour sur deux, éventuellement, si vous pouvez espacer ou baisser, ça serait peut-être souhaitable, madame. D'accord. Alors une autre question, c'est une dame. Je suis une femme divorcée, j'ai 2 filles. La petite a 16 ans, a beaucoup souffert de cette séparation. Qui, de la, 16 ans 16 ans, d'accord. qui a beaucoup souffert de la séparation de son père, qui ne la voit pas, et a des comportements contradictoires. Je ne sais pas si elle parle du père ou de la fille. Ouais, bah, les divorces, effectivement, c'est des moments pénibles pour tout le monde, donc pour les parents et aussi pour les enfants. Donc là, on n'a pas beaucoup d'informations ni de renseignements par rapport à votre situation, madame. Mais il est clair que déjà 16 ans, c'est la période d'adolescence où ça bouge un peu partout, émotionnellement, physiquement, chez les jeunes. Si en plus votre fille doit gérer la séparation des parents, c'est une difficulté. Ça peut être passager, il faut juste essayer d'être là. D'ailleurs, l'un et l'autre, hein, vous et le papa. C'est quand on divorce, on reste parents. Hein, voilà. Alors, une dernière question pour finir. Alors, c'est une dame. Comment se comporter avec les pervers narcissiques? Et grand merci. Je vous ai dit, faites attention, ça c'est un diagnostic qu'on trouve partout aujourd'hui. D'abord, il faut savoir que ce n'est pas un diagnostic du tout évident à poser. Maintenant, si vous êtes en difficulté avec une personne, regardez d'abord, vous aussi, quel chemin ou quel espace vous donnez à cette personne-là. Quelle autorisation vous lui donnez pour qu'elle accède et qu'elle se comporte de cette manière avec vous. Il faut savoir que dans une relation, qui dit relation, dit au moins 2 personnes. Donc, il y a l'un et l'autre. Donc, on ne peut pas non plus jeter la pierre. Ça mérite réflexion. Et puis, il faut savoir aussi que il y a donc bon. Voilà. Alors, on vous remercie. Un dernier mot. Bien sûr, il n'y a pas de souci. Un dernier mot pour conclure. Écoutez, je suis très contente. J'étais très heureuse de partager ce moment avec vous. J'espère avoir répondu un tout petit peu à tout le monde. نتمنى من كل قلبي أن نكون حاولت شوية نساعد هاد الناس اللي يطرحوا على هذه الأسئلة واللي خصنا نعرفوا أنه مادام كاين الحياة كاين الأمل والحمد لله يعني الإنسان يحاول ما أمكن يساعد نفسه ويتجه للآخر باش يلقى الحلول في الحياة ديالو. شكرا Merci. سعيدة. Vous avez d'autres questions qui tombent? Il y a d'autres questions qui tombent. Vous voulez qu'on réponde? On peut, hein? Je pense qu'on a fini.